Ur lliɣ ara daxel akkagi, mi lliɣ di berra. Mi ḥṣiɣ akk acu i yeḍran akkagi. Tecma leḥqeɣ ɣer dinna, mi yeṭṭerḍeq akken urgaz-nni, tteffɣen-d irkelli, ḥeḍreɣ dinna, walaɣ mi d-ssufɣen, llan wid iɣlin. Yella dɣa gar-asen Saɛid. Saɛid yella yeqqar-iyi d nessen-it akkagi. D'ailleurs, yewɛer akken ad t-tissineḍ, ah. Tellement c'est un garçon yelha mliḥ. Ur tezmireḍ ara ad t-tessukkseḍ, neɣ ad d-ifqeɛ fell-ak, neɣ. Yella igerrez. Tusa-d tagini, amek i t-ssneɣ nekkini, akkagi dɣa di berra. Ffɣeɣ-d akkagi, ufiɣ-ten teqqim akka ttqeṣṣiren akk warrac-nni, d Leqbayel irkelli, dɣa rniɣ ɣer ɣur-sen. Ttqeṣṣireɣ akkenni, sellen akken la musique irkelli, iḥemmel aṭas la musique. Iḥemmel dɣa surtout la chanson-nni n Mengellat, Seḥḥar ur yi-ttaǧǧa. Iḥemmel ad s-isel aṭas taɣect-nni, ah. Isell-as, d'ailleurs s tina i t-id-tesmektay. Yal ma tt-id-cerreɛ akkagi tettmektay-as. Mbeɛd snat akken nettemlil daɣen la salle TV. De toute façon, Allah ibarek, ur tezmireḍ ara yeɛni ad s-tekkseḍ ḥetta ḥaǧa. Iqqar, iẓwer, iḥrec, yewwi-d iman-is. Tusa-d tiyita-nni, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, ad d-yeǧǧ imawlan-is s lbaraka, ncallah. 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 Tanemmirt.